Azul, azul, d rrbeḥ fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi diɣ ɣur-i, tebɛet-iyi-d ass-agi ad d-nxedmet la recette-agi-nni n lesfenǧ. Di tazwara, acu i ḥwaǧeɣ yerkulli? Ad teṭṭfem kilu n wewren, xedmeɣ moyenne, moyenne, rniɣ-as taɣenǧawt n la farine, xedmet-tt, mélangit-tt yakk s waman, s waman, bien sûr, aman normal. Sxelḍet-tt yerkulli, deggret-tt akkagi ciṭiṭuḥ, ciṭiṭuḥ kan, après teṭṭfem le sac neɣ le papier, finagini i xedmeɣ akkagini, dewwret-tt akk. Nekkini slexseɣ-t ṣṣbeḥ, ǧǧiɣ-t almi d tameddit. Mi d-iḥḍer d tameddit, kkseɣ-t-id, ad bduɣ ad t-rkeɣ, xedmeɣ-as taɣenǧawt n ṭrunya, ixes n temtunt, la levure boulangère, rniɣ-as ciṭuḥ, nnefṣ taɣenǧawt n sskeṛ, après ttleqqimet-as aman, ciṭuḥ, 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 ciṭuḥ n waman, alamma yewweḍ-awen. Alamma yewweḍ, walit-tt dagini amek ara yaweḍ. Tebɛet-d kan akkagini dagini, c'est juste ruḥet-as kan s leɛqel kan. Dagi nɛawen nekkini, c'est juste xedmeɣ kan kilu kan i d-xedmeɣ, bac kan ad wen-d-xedmeɣ la vidéo. Walit tura dagini, almi d la fin i s-rriɣ lemleḥ. Twalam-iyi-d melmi s-rriɣ lemleḥ? Almi d la fin i s-rriɣ lemleḥ. Après, bac akken ad teẓrem est-ce que yewweḍ-awen, kkset-d akkagi, tekkset-d, chaque fois tekkset-d akkagi yiwet tbunit, ad twalim est-ce que awen-yishil ad teṭṭrabayem deg yifettasen-nwen, kkset-tt ad d-yali, mi d-iḥḍer yuli-d, ɛawdeɣ nefḍeɣ-t, nekkni neqqar-as ad nefḍeɣ arekti, neɣ ad s-rẓeɣ alluy. Akka, tzemreḍ ad s-terẓeḍ alluy alamma deux fois, yettɣima yetɛedda, mi d-iɛawed diɣen takit alluy, ad tent-nqerṣ akkagini. Ata. Après, sufella akkagi, le plan de travail, c'est juste mi tqersem akkagi 5, 10, ceɛlet-as i lgaz, lṭuggec ara d-iḥmu lgaz-nni, zzit-nni, kunwi bdut asewwi direct, ur ttɣimat ara zeɛma s-tinim ad neqqim neɣ acu. Ala. Dagi yeḥma, tenna-awen teḥma tmeqlit-inu, walit amek ara tegrem. Mi ara tegrem lexfif-nwen, tgaret-tt-id s zdat ar deffir. Après, yerna amek ara teṭṭrabayem taxfaft-nni, ccɣel xedmet-tt-id akkagi am ubuni, am ubuni kan ara tt-id-txedmem ɣef iḍudan-nwen, idebbuzen-nni n berra, ccɣel ad tt-d-ggaren akkagi ciṭṭuḥ, ad d-tessufɣem taxfaft-nwen, c'est facile. C'est juste kan, yeɛni, après, mačči yiwet tikkelt neɣ berdayen. Ilaq lɛebd ad yettɛawad i lḥaǧa-nni bac akken ad yerr deg-s. Dagi, après, ad tettwalim, mi d-iḥḍer tuɣal-d ciṭuḥ d tazeggaɣt ukessar, mi d-tuɣal d tazeggaɣt, ḍeqqret-as zzit, ḥawlet-as zzit, ad tqelbemt. Ahat-an yewwa-d lexfaf d ttewḥid. Voilà, ad d-ɛawdeɣ diɣen takit i tayeḍ, diɣen takit, attan, twalam-iyi-d amek ara tt-ttejbadeɣ, ad d-wwdiɣ. Voilà, ihi twalam-d amek i d-iffeɣ lexfaf. D ttewḥid kan d ayagini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i almi d taggara la vidéo. Ssarameɣ di leɛnaya-twen, ma ulac uɣilif, ma ulac uɣilif, ma tebɣam ad iyi-tɛawnem, partajit-aɣ les vidéos. Xedmet-aɣ j'aime, ǧǧet-aɣ-d commentaire abaḥaḥan am kunwi. D ayagi kan i neṭṭalab, je pense, annect-agini yerkulli, c'est gratuit. Win yebɣan, bien sûr, ad ɣ-iɛawen s wayagini kan, bac akken i même i nekkini ad yi-txedmem lkuraǧ ad d-ttuɣaleɣ chaque fois ɣer-wen. Ihi, ad wen-iniɣ iɣimi yid-wen am ṛṛeḥma, ad ken-ǧǧeɣ di lehna, di talwit. À la prochaine vidéo. Walit tura amek i d-iffeɣ lexfaf-nni, d sskeṛ-nni i s-d-isufuɣen.